Hai, kembali bersama saya Jonathan Arfian dari Lapar Musik. Kali ini saya akan mendemokan Salin Orange Burst. Dia cloningnya BB Preamp. Di sini ada volume, gain, treble bass seperti dengan BB Preamp. Volume, gain, treble bass. Dan saya akan tetap melakukan dengan direct ke menggunakan Zoyo American, lalu ke Focus Restavir Pro 24, DAW saya Pro Tools HD 12. Saya menggunakan gitar Aria Pro 2 Jepang tahun 83 dengan saya modifikasikan pickup. Ini Clinton saya.